taw le, chi hk'awꞈ liꞈ hpu chi lo kanˉ te chehˇ ve, hk'e k'o leh, teˇ hk'awꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw hkehˉ kaꞈ paw sha ve, mission awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kuiˬ hpehꞈ ve ma mvuhˇmiˬ lo laˬ leh mission te kuiˬ chi kaꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ yoˬ. Shaˍ laꞈ lonˉ Adoniram Judson k'oˆ ve, ma mvuhˇmiˬ lo awˬ lawˉ peuˬ 1213 hk'awꞈ htaˇ gaˬ la taˉ ve, yawˇ chehˇ aˉ ve yehˬ, yawˇ henˇ aˉ ve liꞈ hpu cawˇ yehˬ htaꞈ ngaˬ ca nyi laˇ leh, teˇ hkui ngaˬ liꞈ bvuhꞈ tawˆ ve le, liꞈ teˇ k'oˆ bvuhꞈ tawˆ peuˬ cawˬ gaˬ la ve le. Caˍ chehˇ peuˬ ma mvuhˇmiˬ lo hpehꞈ piˇ tuˬ ve laˇ hoꞈ ve te. Nyi k'oˆ teˇ k'oˆ k'awꞈ leh, shaˍ laꞈ lonˉ William Marcus Young k'oˆ ve mvuhˇ chiˇ tuˬ lo laˬ leh, bon hkawˇ maˍ la ve shaˍ laꞈ lonˉ, shaˍ laꞈ lonˉ Vincent Young k'ai ve, shaˍ laꞈ lonˉ Pawˇluꞈ le, oˇ kaˬ lo Hkriꞈ mawˇ lo chehˇ a le, ngaˬ nyi suhˍ nyi htaˇ ve lo k'ai leh nyiˇ naˍ riˍ hk'e, ngaˬ oˇ te daꞈ leh yawˇ htaꞈ tawˇ yaw daꞈ leh awˬ hk'aw leh yawˇ ve awˬ lawn kaꞈ bvuhꞈ tuˬ ve, ngaˬ hk'a dehꞈ g'a peuˬ le. Hk'e k'o leh teˇ k'o leh ngaˬ nyi k'oˆ teˇ k'oˆ bvuhꞈ chehˇ ve peuˬ laˇ yoˬ. Awˬ lawn teꞈ shiˉ Georgia lo k'ai leh awˬ hk'aw leh American Baptist Historical Society lo k'ai leh yawˇ ve dawˇ piˇ ve teˇ hpaˍ ca nyi taˉ k'o leh, maˇ mawˬ k'o leh nyi k'oˆ teˇ k'oˆ naˆ ma mvuhˇmiˬ lo laˬ leh, mission te taˉ la ve America mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve missionary teˇ hpaˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ bvuhꞈ leh, chaw hk'aw lo jehˇ a htaˇ chehˇ a htaˇ kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ, nawˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ le shiˍ laˇ maˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to awˬ hk'aw leh yehˬ shehˍ ma cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ ve yehˬ shehˍ ma awˬ hk'aw leh hkuˇ ma te ve le, liꞈ maˍ ve government high school hk'aw senior assistant teacher te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ kaꞈ university lo taˇ teˇ g'aˇ gaˬ peuˬ le, yawˇ awˬ hk'aw leh English major htaꞈ yuˬ leh, yawˇ henˇ chehˇ ve peuˬ aˉ k'o liꞈ hpu cuˇ yehˬ k'ai leh liꞈ hpu maˍ leh bon kanˉ te tuˬ ve, yaˇ paˍ kaꞈ 10 tanˇ gaˬ peuˬ ve yoˬ le. Henˇ chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Caˬ g'aˇ tawˇ g'aˇ lo g'a paw ve le ngaˬ hui le. Aˬ maˇ jaˇ k'o caˬ maˇ jaˇ tawˇ maˇ g'aˇ pa taw leh cuˇ yiˍ piˇ g'aˇ tuˬ ve caˬ g'aˇ tawˇ g'aˇ lo g'a paw leh haꞈ shaˉ leh, G'uiˬsha chi aꞈ piˇ leh kanˉ te chehˇ ve tehꞈ le, awˬ lawn k'o yehˬ k'a awˬ kaꞈ taˍ lawˬ caˇ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ a suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ gu taˍ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ lehˬ le, Biblical Understanding of the Church and Its Mission for the New Year. Hk'awꞈ suhˉ a suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ k'awꞈ na g'a leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve mission k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a ve awˬ hk'aw lo, hk'awꞈ suhˉ a suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui VLBC kaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 le, ka naˉ ehˉ 1 te leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ ve aꞈ ngaˬ hpeuꞈ maˍ laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ hkanˍ suh leh maˇ k'awꞈ taˆ k'oꞈ e sheˍ htaˇ kaꞈ, yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ cawˇ ve le k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ awˬ hk'aˇ gu taˉ peuˬ ve k'oˆ ve, nawˬ hui a mawˬ hpfuhˇ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ awˬ hk'aˇ gu leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ taˉ peuˬ ve hk'a dehꞈ shawˉ piˇ taˉ peuˬ ve, awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a biˇ oˇ kaˬ lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi Yoˇhanˬ ka naˉ ve 15 chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ le. Ngaˬ hui g'aw nyi henˇ nyi leh ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'e ve law, chi hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te chehˇ ve law, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ htaˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te cawˇ ve le, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ mawˬ hpehꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ htaˇ ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ awˬ k'ai ve hk'aw lo, ngaˬ lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ leh nawˬ hui lehˬ awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ htawˇ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ ve k'o, nawˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tehꞈ maˍ laˇ ve chi awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ chi aˬ htoꞈ ma shuˍ le k'o, a pehˉ meuˇ te leh awˬ k'aˉ htaꞈ shuˍ ve yoˬ ceˇ. A pehˉ meuˇ te leh awˬ k'aˉ k'oˆ ve chi, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve, nehˉ daꞈ ve, ngaˬ hui ca maˇ g'a le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ k'aˉ kaꞈ awˬ te kaꞈ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e le le te leh caˉ daꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ hoꞈ ha cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a pehˉ meuˇ te, a pehˉ meuˇ cehˬ k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ a shu htaꞈ tehˆ a ve k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ tehˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha ve a pehˉ meuˇ hku hk'e le shawˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ hui awˬ shiˍ maˇ nawꞈ le. Miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ pon awˬ g'euˆ maˇ hpehꞈ la. Shu awˬ pon henˇ yuˬ kuiˬ maˇ hpehꞈ la. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ peu laˇ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ le. A pehˉ meuˇ te hpehꞈ leh awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ te leh, Liꞈ hpu suhˉ hk'aw lo k'awꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ teˇ htaˇ, a pehˉ meuˇ te leh awˬ k'aˉ hk'a shuˍ caˉ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh awˉ lawˉ peuˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ ha teˇ maˬ htaꞈ ma le k'o hk'e leh, the first distinctive of the church is to abide in Christ. Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ, Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve, ngaˬ hui kaꞈ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ hoꞈ ha chi teˇ maˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e pa taw leh Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ 4, ka naˉ 15, 16 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ caˉ daꞈ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te taˍ laˇ le. Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ ve 4, 15, 16 awˬ hk'aw lo teˇ geh liꞈ hpu cawˬ k'o nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 15, 16 awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw leh, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a biˇ biˇ uiˍ la tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ oˉ k'oˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve pa taw, awˬ to teˇ to hk'a peu-eˬ uiˍ la chehˇ leh, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo yeˬ la chehˇ ve yoˬ. Awˬ to oˇ ve lehˬ, awˬ tcuhˉ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ pa taw, teˇ taw leh teˇ taw caˉ daꞈ taˍ leh, awˬ hk'eun teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ a shu yawˇ ve kanˉ cawˬ ve hk'e te ve pa taw, awˬ to oˇ ve uiˍ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve chi awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ oˉ k'oˍ hpehꞈ ve yoˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. A pehˉ meuˇ te leh awˬ kanˉ caˉ daꞈ ve hk'e le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw leh oˉ k'oˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ to yoˬ k'o, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ te leh caˉ daꞈ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ a shu sheh k'ai ve le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve oˉ k'oˍ a shu le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ drive te chehˇ ve a shu le, aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ hui ve chaw liˇ vaˇ liˇ kaꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ kaꞈ maˇ heˆ ceˇ. Ngaˬ hui ve feeling kaꞈ maˇ heˆ ceˇ. Ciˉ cawˬ shaˍ laꞈ kaꞈ maˇ heˆ mehˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ drive te ve hk'aˆ sheh kaꞈ maˇ heˆ. A shu le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi lehˬ ngaˬ hui kaˇ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve yoˬ hk'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ awˬ hoˉ te leh sheh k'ai ve maˇ heˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˉ k'oˍ hk'a shuˍ sheh k'ai chehˇ ve awˬ moˍ awˬ tcuhˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, hk'aˬ ma ma yawˇ haꞈ jaˇ taˍ ve le k'o, ngaˬ hui tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 45 teˇ geh nyi nyi sheˍ le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 45 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 45 le. Yawˇ miˬ chaˇ hk'oˆ lo paiˍ leh, Sawˉluꞈ-oˬ, Sawˉluꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ngaˬ htaꞈ fawˉ mehˍ laˇ ve le tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ a shu le tehꞈ yawˇ htaꞈ na nyi htaˇ, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ nawˬ fawˉ mehˍ laˇ chehˇ ve Yeˍsuˆ yoˬ. Sawˉluꞈ Pawˇluꞈ maˇ hpehꞈ la sheˍ htaˇ a shu htaꞈ fawˉ mehˍ ve le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ fawˉ mehˍ ve yoˬ le. Teˇ yanˇ htaˇ teˇ yanˇ yawˇ hpehꞈ g'awˬ dawˇ leh hk'awꞈ hpaw keu ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e tawˇ piˇ ve le. Sawˉluꞈ-oˬ, Sawˉluꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ngaˬ htaꞈ fawˉ mehˍ laˇ ve le ceˇ. Sawˉluꞈ a shu htaꞈ fawˉ mehˍ ve le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ fawˉ mehˍ ve a shu htaꞈ heuˆ ve le. A shu g'a hkanˍ ve le, a shu naˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ naˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ naˬ k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi hk'e le le te leh identification te a ve, chaw liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ lawˇ peu teˇ maˬ g'a teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma shiˍ hk'aw hk'aˬ uiˍ tcuh gaˇ ve, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ piˇ leh vuiˬ hk'awꞈ taˍ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai chehˇ ve lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh chi htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ haꞈ tuˬ awˬ hpfuhˇ teh tuˬ, maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te tuˬ, chi teˇ maˬ nyi ma shiˍ hk'aw lo ngaˬ hui lawˇ peu teˇ hkawˇ hkui taˍ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Nyi ma teˇ maˬ k'awꞈ k'oˆ teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'aw leh yawˇ hk'aw yawˇ cawˬ chehˇ ve maˇ heˆ, aˬ htoꞈ ma te tuˬ le k'oˆ k'o, cawˬ k'awꞈ k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ htawˇ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ hk'aˬ ma te tuˬ ceˇ le. Awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la tuˬ yoˬ. Hk'e k'o hk'e leh awˬ shiˍ nawꞈ la g'a tuˬ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e htaˇ hpehꞈ ve le k'o, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ, Hkriꞈ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ, awˬ shiˍ nawꞈ la g'a ve yoˬ. Pa taw nyi hk'e teˇ hk'e nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ na g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ hkanˍ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ ve le k'o, oˉ k'oˍ hkawˇ na tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ hkawˇ. Awˬ to yawˇ hk'aw yawˇ uiˍ la maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ k'oˆ laˇ-oˬ le. Awˬ to uiˍ la yeˬ la daꞈ la tuˬ k'oˆ ve chaw oˉ k'oˍ htaꞈ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh uiˍ la daꞈ la ve k'oˆ pa taw leh nyi hui oˉ k'oˍ hkawˇ na tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw leh na yuˬ leh te chehˇ htaˇ awˬ shiˍ nawꞈ la ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ awˬ shiˉ Hkriꞈ shaˉ la ve tawˇ hkawˇ le. Maꞈhtehˍ hkanˇ naˆ ve 28 ka naˉ 18, 20 awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'aw chehˇ ve Liꞈ hpu taw hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ hkanˇ naˆ ve 28 ka naˉ 18 te leh 20 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ hui geh jiˆ laˬ leh k'oˆ piˇ ve, Mvuhˇ naw ma hk'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ. Hk'e te leh nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˬ. Awˬ pa, Yaˇ hpu leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hawˉ lo yawˇ hui htaꞈ baˆtiˆsaˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ na yuˬ leh te tuˬ yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ k'oˆ ve mehˍ, oˉ k'oˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi oˉ k'oˍ hpehꞈ pa taw, oˉ k'oˍ chi aˬ miˇ piˇ ve, hk'a shehˍ kanˇ paˆ maˇ cawˬ laˇ. Cawˬ. Hk'a shehˍ k'oˆ ve maˇ na k'o, hk'aˬ hk'e te hpehꞈ ve le. Meuˇ ve, meuˇ ve maˇ heˆ ve. Hk'a shehˍ kanˇ paˆ cawˬ ve le. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˇ paˆ hk'aˬ ma cawˬ ve le. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ Yeˍsuˆ a shu le k'oˆ laˇ k'o, a shu le Yeˍsuˆ a leh, Yeˍsuˆ a shu le. Mvuhˇ naw ma leh miˬguiˬ hk'oˆ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ cawˬ taˍ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ tuˬ cawˬ ve yoˬ naˉ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ k'oˆ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ geh cawˬ taˍ ve. Hk'e te leh k'ai loˬ k'oˆ k'o hk'a leh, a shu tcuh le. A shu tcuh le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh ve naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh ve hk'aˬ hk'e ve teˇ g'aˇ le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ cawˬ ve teˇ g'aˇ tcuh k'oˆ k'o maˇ te hpehꞈ tuˬ laˇ. Hk'a shehˍ ceh tcuh laˇ nyi awˬ te shawˍ ve awˬ maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ meh laˇ. Hk'e k'o mvuhˇ naw ma hk'oˆ ve kanˇ paˆ kaꞈ cawˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ kaꞈ cawˬ ve teˇ g'aˇ te loˬ ve k'oˆ k'o hk'e maˇ te tuˬ hpehꞈ tuˬ ve laˇ. Hk'e pa taw leh a nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui a shu hkawˇ na chehˇ ve le. K'oˆ a yeˇ uiˍ jaˇ ve le, ngaˬ a shu hkawˇ na chehˇ ve le. Oˉ k'oˍ hk'a dehꞈ sheh k'ai leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ ve kanˇ paˆ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ ve kanˇ paˆ kaꞈ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ tcuh peu laˇ chehˇ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a, maˇ na k'o maˇ te k'o awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la g'a k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui na tuˬ loˍ ve yoˬ le. Cawˬ hk'aw lo missionary shaˍ lonˉ teˇ g'aˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ le. Fire exists by burning, so does the church by mission. Aˬ miˍ k'oˆ ve toꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw pa taw le k'o, aˬ miˍ ha mawˬ chehˇ ve, aˬ miˍ tehꞈ nawˬ k'oˆ g'a ve chaw toꞈ chehˇ pa taw k'oˆ g'a ve, maˇ toꞈ k'o aˬ miˍ k'oˆ maˇ k'oˆ g'a. Chi hk'a shuˍ shuˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi kaꞈ mission te chehˇ ve htaꞈ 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 mission te chehˇ htaˇ hehꞈ nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ g'a ve ceˇ. Hk'e maˇ heˆ k'o organization ceh hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'e pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ htoꞈ ma loˍ laˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui mission te tuˬ ve, awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ ve, hk'a dehꞈ tcuhˉ nawꞈ a tuˬ ve, Hkriꞈ uˉ peunˍ hawˉ hk'a dehꞈ chehˇ tuˬ ve, ngaˬ hui ve chaw liˇ vaˇ liˇ hawˉ ngaˬ hui maˇ chehˇ, maˇ chehˇ k'oˆ ve chaw hk'e maˇ na k'oˆ g'a tuˬ maˇ heˆ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ te tuˬ chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ maˇ cuˇ, miˬguiˬ cuˇ yehˬ kaꞈ maˇ cuˇ. Miˬguiˬ cuˇ yehˬ hk'a suh tiˉ g'aꞈ k'o, science hk'a suh tiˉ g'aꞈ k'o hk'a leh yaꞈ nyi G'uiˬsha kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ laˇ ve, evolution hk'a suh tiˉ g'aꞈ k'o hk'e teˇ hpaˍ shaˍ laˇ kaꞈ maˇ cawˬ la law. Teˇ hpaˍ shaˍ laˇ htaꞈ maˇ ca ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi awˬ liꞈ hpu maˍ laˇ ve, awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ leh awˬ shehˍ hpaˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve teˇ g'aˇ tcuh laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ chehˇ k'o te chehˇ ve yoˬ. Pa taw leh ngaˬ hui Kaˇlaˇ hpu mvuhˇmiˬ chehˇ taˍ ve, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chehˇ ve nawˬ hui teˇ hpaˍ spirit chi teˇ maˬ, nyi ma chi teˇ maˬ, shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ hk'aw lo teꞈ la nawˇ la tuˬ ve nyi ma awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ lo suhˍ shehˉ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Manˇ mvuhˇmiˬ lo awˇ shehˉ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ lo teˇ shehˉ ngaˇ meuꞈ g'aˇ hk'e cawˬ ve k'oˆ ve le. Laˇ mvuhˇmiˬ lo nyiˇ meuꞈ g'aˇ cawˬ ve ceˇ, cawˬ hehˉ kaꞈ. Chi nawˬ hui laˬ shiˍ le. Oˇ Vietnam mvuhˇmiˬ kaꞈ nyiˇ meuꞈ g'aˇ cawˬ ve. Hk'a peu-eˬ G'uiˬsha shiˍ laˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ laˇ? Maˇ shiˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a shiˍ leh Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ moˍ awˬ tcuhˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh g'a chehˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ aˬ htoꞈ ma te tuˬ awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve kanˉ hk'a teˇ hpaˍ gu leh, Hkriꞈ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ awˬ pon, nyi ma shiˍ hk'aw lo teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ a veuˬ le. Chi awˬ hk'aw leh g'awˇ hk'oˆ teˇ hkawˇ, hkawˇ chi k'awꞈ g'a piˇ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15, ka naˉ 12 awˬ ngaˬ hui k'awꞈ k'ai nyi teˇ htaˇ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15, ka naˉ 12 hk'aw k'ai htaˇ, Ngaˬ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ lehˬ ceˇ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oꞈ. A shu yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ pon a shu yawˇ ve a shaꞈ tanˇ piˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ aꞈ kehˉ uiˍ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Nawˬ hui lehˬ ngaˬ piˇ